Tutan ah hin cawnpiak ding i crusade ding ah hin zeidah ka chim hnga ti kha ka ruat. A caan ah cun vai topic an kan pek tawn le an kan pek ning khan si kho chung in thlacamnak he kan i tim tawn. Tuten kha pek a si lo tikah khan zeidah a ṭha hnga ti ka ruah tikah khan sual ngaihchihnak nei lo in Pathian lungton khawh a si lo caah tiin biakam thar chung in siseh, biakam hlun chung in siseh, zan hnih ka chim. Cu hnu ah nizan cu Pathian i ser hnawh chen kan sinak kong ka chim i a tangmi zan hnih hi cu zeikhom siseh law kan herh ko rua tiah ka ruah ve mi chungkhar kong kha si ko seh tiah ka ruah i chungkhar kong cawnpiak ah hin live thlah cu ka duh lo ngai nain a caan ah cun a herh ko rua tiah ka ruah caan zong um. Tuzaan zong ah hin live thlah kha a si ko lai nain chim sualmi le palh sualmi um zong ah khan i tinak zong um la lo, mah credit laknak zong um la lo, cun midang kha hmuh thiam lonak si lo in a duhnak a ngen tuk caah a si ti tu khan hika a ṭhumi zong nih siseh, a leng i a kan ngaitu zong nih ka ruat thiam u law ti kha van nawl hmasa zong kan duh hna. Keimah pumpak nih cun live thlah lo i chim kha ka comfort deuh nain a herh ko rua ti ka ruah caan zong um ve caah khan ka chim tikah khan a ruah zia tu kha i thiam ko hna ti kha nawl kan duh hna. Crusade zong a si caah khan zan tal i kan thlah lo cun chun ah le thlah kan sianh fawn ti hna lo le a cu bantuk nu sawm le sawm lo cu a dang hon vial ah kan thlah peng le ai ai ci ce ter tuk nan ka ti la ti ka phan caah khan tuzan thaizan zong kan thlah ko lai nain mah kha kha ruah thiamnak te tu nei ko si ti kha van chim ka duh mi si. Lunglawmhnak chim cu a dong ding si lo, ka lawm tuk hringhran. Thaizing tu hna tam deuh kan chim te lai. Bible ca ka thim mi ka van rel ko lai. Pakhatnak ah Deuteronomy dal ruk, Deuteronomy dal ruk ka duhnak zawn tete khan ka van rel lai. Bawipa na Pathian cu na ṭihnak hnga le na chan cu a sau nakhnga Bawipa na Pathian nih nannih kha cawnpiak awkah nawl a ka pekmi nawlbia hna le phunglam hna le phungbia hna cu mah hihi an si. Thei hmanh maw Israel, Bawipa kan Pathian hi kan Thei hmanh maw Israel, Bawipa hi kan Pathian a si, Bawipa lawnglawng hi. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai. Cun nihin ah kan pekmi nawlbia hi na lung chungah na riahter lai i na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai i na inn chung i na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na chimh lengmang hna lai. Cun na kut ah chingchiahnak caah na ṭem chih hna lai i na mit le na mit karah hmelchunhnak caah an si lai. Cun na inn in innka tung hna le na kutka hna cungah na ṭial hna lai. Cun nan tlangtar simi kha ka rak thim ngelcel le nan tlangtar si kha ka rak thei lo cu ei. A ṭial lengmang ko na khan tlangtar ah khan ka ruat lem lo le. Tlangtar ko ti le a rak i keih tuk khi teh ka ti. Siangpahrang kuat khat dal hnihnak cang hnihnak kha a cung deuh khan kei cu ka van rel lai. David kha a thih caan a thih caan nih a neih tikah a fapa Solomon cu ro a vuih i vawlei cung vialte phung bang in ka kal ve dengmang cang. Ṭhawng law patling na si kha langhter tuah. Cun zei na tuahmi paoh ah le khuazei lei paoh i naa mernak ah na hlawhtlinnak hnga Moses phungbia chungah aa ṭial bangin Bawipa na Pathian bia beuhmi kha na zulh hna lai i amah lam kha na zulh hna lai. Na zulh hna lai i a nawlbia hna le a phungbia hna le a phunglam hna le a hngalhternak bia hna kha na ulh hna lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah thluachuah kan pekpiak ko seh. Tuzaan hi ka chim cang bantukin tuchun cawnnak ah khan chungkhar kong kan ti ko nain caan tawi deuh si caah khan kan kal thlu kho lo ngaingai. Nu le va kong tiang deuh kha kan kal i nu le va pehtlaihnak, fale pehtlaihnak, zeitindah phaisa kan hman la ti tiang kha a tlangpi cun cawnpiaknak khin um kho seh cu ṭha hnga tin ka ruat nain cawnpiaknak kha nikhat lawng si caah khan kan chim khawhmi kha a tlawm ngaingai. I nu le va pehtlaihnak kan rian, nu nih a ṭuanvo, pa nih a ṭuanvo khatiang hrawng lawng kha kan cawn i tuzan ah hin ka sia van herh ngaimi cu pa le nih fale cung kan rian, nu le nih fale cung kan rian kha chim ding ka sia herh ngai. Asinain sermon zong a si pah caah khan chun hna i cawnpiak ka tuah bantuk khan cun ka van tuah thiam deuh ti lai lo i amah belte tuzaan ka phungchim hi cawnpiak zong kha a hong lawh pah tikah khan aa pehtlaih lo deuh zong khan a ruah zia thiam te law ka van tinak kha a si. Le tuzaan ah tlangpi in pa le zeitluk in dah nan biapi timi kong kha ka chim la. Hiti ka ti tikah kan nu le pawl kha nan tha nuam tuk hlah seh. Thaizan ah nu kong ka chim ve la mu. Kan pa le zong nan tha chia hlah seh. Kei cu pa kong ka chim paoh ah hin ka chim pengmi cu keimah nih pa kha nu nih kan tei hna tinak idea ka neih caah si lo ka ti peng. Nu luatnak, women liberation ti bantuk, women right ti bantuk ka chim duh caah si lo. Mah kha cu chimnak a caan te kha ai dang ko lai nain atu bantuk cawnpiak le phungchim ka chimmi hi chungkhar damnak caah si ti kha biahmaiṭhi bantuk ka chim tawn. Mah cu tuzaan zong ah hin van nolh ṭhan ka duh ṭhiamṭhiam. Zeiruang ti ahcun Khrihfa innchungkhar cu hringtu nu lawng in kan si kho ti lo. Pa hi i bawmh hauh cang caah khan a herhmi tete kan tuah cangmi si zongah kan tlolhmi tete si zongah van bep bawmtu ah khan a si hnga maw ti ka ruah caah khan ka chimmi tu a si ti kha van chim ṭhan ka duhmi a si. Le tuzaan ah hin nu le va kong a caan ahcun aa tel pah men la na a tlangpi cun pa hi zeitluk in dah ṭuanvo kan neih. Pa kong kan chim tikah nu zong nih van ruah chih ding ni cu mi cu keimah khan ruat u sala nan pa ca lawng ah nu pawl nih ngai hlah u la ṭha ka ti. Pa zong nih khan thaizan thawngṭha kan chim tikah kan nupi le ca lawng ngai lo chungkhar damnak ding ca le fale ṭhatnak ding caah thluachuah a hmu ve mi chungkhar kan sinak ding ca khin ngai u selaw ti kha thlacamnak an sawm kan duhmi hna a si. Le Bible umtuning kan zoh tikah hin pa hin nan rak biapi ngaingai i pa lo in kan si khawh lonak he tampi chungkhar ah hin kan hmuh. Le Bible ah fiang tein kan hmuhmi cu atu nai i ka van relmi pakhatnak zong ah khan pa le pawl nih zeitluk in dah fale kha ṭha te cawnpiak a herh zia, nu le pawl nih fale kha ṭha te cawnpiak a herh zia kha Deuteronomy chungah cun nawlbia ngian tiah ti. Nawlbia cu tuah lo awk a ṭha lomi bak kha rak si. Le tuzaan ah hin kha Bible nih cun nu le pa ti a thleidang lo nain a tlangpi in pa rian tu kha ka van chim ding kha a si te hnga. Le ka chim duhmi cu nawlbia ngen chungah hin aa tel bakmi cu fale cawnpiak hi a si. Le cu fale cawnpiak tik hmanh ahcun zeidang vialte nakin Bawipa na Pathian cu ṭih na ṭihnak hnga a ti. Pathian kan ṭih ta lo, Pathian dawtnak kan theih ta lo in fale ṭhithruai khawh si lo ti kha fiang tein Bible ah kan hmuh si. Cu na tuah ruangah cun zeidah ra ti cun na chan a sau nakhnga Bawipa na Pathian nih nannih kha cawnpiak awkah nawl a ka pekmi nawlbia hna le phunglam hna le phungbia hna cu mah hi an si a ti le atu nai ka van relmi thei hmanh maw Israel Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak na ruahnak na thazaang dihlak na dawt lai cun na fale kha nifatin te an nunnak ah na cawnpiak hna lai. Na i ah siseh, na kal ah siseh, na ṭhut ah siseh, zei na tuah paoh ah khan na cawnpiak zungzal hna lai. Cu pinah cun na inn ka tung hna khan chinchiahnak caah na ṭial lai i an luh an chuah zongah hmu hna seh ti kha nawlbia ngen bak ah rak chiah a si. Le mah cucu a biapi tukmi, a biapi tukmi zumtu kan caah a si. Le cu a biapi tukmi kha zeitluk in dah kan chungkhar cio hin kan hman khawh. Nu zong nih siseh, pa zong nih siseh, Pathian cu number pakhatnak a chiah in cu kan chiahmi cu kanmah hiti ruah a si ahcun kan chiah le Pathian ai hlawk tuk la ti khin maw kan ruah, asilole kan chiah ti khin pastor ai hlawk la ti maw kan ruah, asilole kan fale an hlawk la ti kan ruah ti kha kan ruahmi um men lai nain Pathian number pakhatnak a chiami hna paoh hi Bible ning si cun Bawipa na Pathian kan na ṭihnak hnga le na chan a saunak hnga caah a si ti kan Pathian min thangṭhat ko seh. Pathian ṭih hi a taktak te ti ahcun chan saunak a si. Nun saunak, ngandamnak, thluachuah hmuhnak a si ti kha kan Bible chung hin kan hmuh. Le cucaah cun cu vialte a simi kha tuten ah hin kan pale zong nih zeitluk in dah cu ṭuanvo cu kan lak timi kha a biapi ngaingai in ka ruah caah cu kong cu ka van i thim. Efesa cakuat te hna zongah kan hmuhmi cu ngakchia cu an thinhung hna seh ti in si loin Pathian bia le hla tu in Khrihfa nuncan ziaza tu in cawnpiak hna u ti kha si. Le chungkhar kan hruai ning ah hin Hringtu nu kan si zong pa kan si zong zeiti pungsan in dah kan fale kan ṭhithruai hna i kan cawnpiak hna ti kha a biapi ngaingai. Tuchun zong ka chimmi cu aho paoh khi nawl ngai cia tuk zong in chuah si hlei lo ngai lo tuk zong in chuah si lo nain chungkhar in kan ṭhen ning cio in kan nunpi mi kha a si. Keimah ka fale nih hin hika pastor pa zia cawn ding cu a har tuk. Hika vanvan te unau zong nih hin kanmah chung zia cawn cu a har tuk ti zong ka ti. An hmuh bikmi cu hringtu nulepa kan si caah an theih tam bikmi aw cu hringtu nulepa sin si caah nulepa kan biapi tuk ti kha ka chimmi cu a si. Le tuzan caan zong ah hin cutluk a biapi mi chungah cun kan pa le hi biapi lo nan chiah sual lai ti ka ruah caah khan tuzan ah hin pa he a tam zong nan tam lai ti ka zumh caah ka van i thim khunnak a si. Sik ruah ah khin kaa thimmi si lo mah hihi mualpho ruah zong kaa thimmi si lo in a herh ko ti ka ruah caah kaa thimmi kha a si. Zeicah cun research an tuah tik ah hin pa a nei lomi hna sin in piahtana a chuakmi a tam tuk ti kha American ah hin a lang. Mah cucu Laimi kan nunnak kan zoh tik hin chungkhar ah pa fel tein zumhnak lei kal lomi chungkhar paoh hi kan problems a tam tuk. Theihpi khawh lomi a tam tuk. Tuchun zong ka chim siapa zong nih a chim bantuk in innchungkhar hi an dam ngai ko rua tiah na kan ruah kan ruah ve hna. A taktak tein van i hal tik cu a dam lomi chungkhar kan tam tuk. Keimah hmanh nih hin a dam lomi chungkhar hi tam ial khual ah siseh kanmah dal ah siseh kan ton hna kan theih hna. Hiti ruah cun an ṭha tuk ko cu tluk nu nih a va va upat pa nih va dawt cu income la ṭhat tiah ruahmi pawl kha a chung te a rak dam lomi kan rak tam tuk. Le cucaah cun cu tluk i a buai cangmi chungkhar kha zeitin kan dam la ti kawl tikah hin dirhmun ṭha tein nu zong nih kan ṭuanvo pa kan ṭuanvo pa zong nih kan ṭuanvo kan lak ve ahcun kan chungkhar hi tampi ṭhathnemnak um la ti ka ruah caah tuzan zong hin pa kong research an tuahmi te kha phungchim si ko nain van langhter ka duhmi a si. American ah research an tuahmi pakhat cu zei si ti ahcun high school an drop mi lakah khin siangkai ṭha te duh lomi lakah hin mi zeidah a tam bik tiah cun pa a nei lomi nih hin 71% an si. An drop cio cio asina mi zeidah a tam bik ti cun fatherless home chungkhar ah pa a nei ti lomi ti ko si. Ṭha tein pa he khua sa lomi pawl kha high school a drop mi an tam bik ti si. Le ma cu a kum tu cu ai lo lo men la mu ni kum le tu kum le kum sa ti bantuk research ai dang lai nan keimah nih ka rel mi cauk ahcun high school drop mi a tam bik mi cu 71% hi cu pa a nei lo mi pawl an si. An ti rimi cu 63% of suicide are from fatherless home. Pa a nei lomi pawl suicide aa tuahmi lakah khin zakhat ah 63 cu pa he um ṭi lomi an si. Hringtu pa le he um lomi mu kha a tam ngai cu mu 63 chungah hin zakhat chungah suicide minu mino tampi nih an tuah i zakhat chungah 73 in pa nih ṭha tein umpi lomi fatherless pa nei lo ti ko sih an si an ti. 90% of all runaway children are from fatherless home. Ngakchia a tlizam kan timi vialte hrawkhrol te ko sih. Khi vialte khi zakhat chungah 90 he fatherless home pa a nei lomi an si ṭhiamṭhiam. Ṭha tein pa he ummi cu a tlimi zakhat ah phra ti lawng a si. 85% of all children with behavior disorder are from fatherless home. Zakhat ah 85 hi ngakchia disorder sikan nei lomi ningcang lo a nungmi pawl hi zakhat ah 85 hi pa le he khua sa ṭi lomi an si. Research an tuah tikah hin vawlei lei ṭhanchonak in kan zoh tikah cun ṭha tein nu le va i bawm in a ṭhu dir ṭimi nak in pa um ti lo in pa nih ṭha te zoh lomi chungkhar kha rawkmi an tam deuh. Mati ka ti tikah pumpak nan chungkhar kong ka theihmi um hrimhrim lo. Pumpak i tinak ca si loin research an tuahmi a chim ti tu khan ka ruah piak le ti zong kha nawl kan duh fawn hna. Ahohmanh nih hin chungkhar hi rawk seh ṭha hlah seh ti kan duh lo nain kan chungkhar cio a cangmi a si caah i bawm usih timi thinlung tu he in a chim ti kha ka ruah piak u kan ti kha ka duh i van chim ṭhan ka duh. Percentage zoh tikah ṭha tein siang kai duh lomi pawl zong ṭha te i pa he um lomi suicide amah lam ah aa thatmi pawl zong ṭha tein pa he um lomi a tli i lemi ti ko sih kha hna pawl zong pa he um lomi ziaza ṭha lo a neimi vialte zong pa nih ṭha te ṭhithruai lomi kha percentage cun half hmanh a si lo. Half nak a let almost 100% deng kha an rak si dih. Le cucaah cun cutluk i a biapimi kan pa le nan si ti kha vawlei lei ṭhanchonak ah chim ka duh. Thlarau lei in kan ti si ahcun mi research zong hi keimah nih ka relmi hmanh ah pahnih ai dangmi um i latest deuh i a hnu deuh i ka relmi in ka van chim lai i mah pa nih ṭialmi ahcun ti nu le va ṭha tein biakinn a phanmi hna an fale hi ti an upat tikah hin 75% hi biakinn an phan ve. Asinain pa lawng nih biakinn phanhpi lengmang i an nu phan bal lomi hi an upat tikah khan 66 hi biakinn an phan. Sihmanhsehlaw nu lawng nih phanhpi lengmang i pa le ai pum bal lomi pa le bia an phan bal lomi cu 18% lawng hi biakinn an phan. Research zoh tikhin aa dang ngaingai, aa dang ngaingai. Pahnih he hmanh i fel tuk i phak ah hin zakhat ah zakhat kan fale an phan la timi hi research ah an rak hmu bak lo. Mi midang nih an chimmi zong nan theih ciami um lai i nanmah te zong khin research tuah ula nan hmuh ko lai. Zakhat ah zakhat hi nan pahnih te nan pumh ṭi ahcun nan fale na pum te la bia an phan te la ti kha a um lo ti awk si. Asinain pa lawng pumh ahcun 66 a luan ciami ka rak relmi ahcun 10 years ago hrawng ahcun 55 an rak ti. Pa he nu he kan 72 an ti. A luan ciami hlan lio ka relmi ahcun nu lawng aa pummi cu 15 15 lawng a si. Zakhat ah 15. Na atu i a tlai deuh i nukum ka relmi ahcun 18%. Ai dang. Pa nih zeitluk dah na kan tei timi kha langhter ka duh. Nanmah nih cun zei huaha lo nan na rel le zei huaha tuk nan si. Nan rak biapi tuk. Nu nih a kan tei nan ti na kan na tei hna lo cu. Kan rak in tei bak hna lo. Kan na tei hna lo mi kha tuzan ah chimh kan duh hna khi si ko. A kan tei rua tiah nan ruahmi kha kan na tei bak hna. Zeicahtiah power timi khi nan rak nei tuk. Huham ti ko si power cu zeidak a lo le mu. Huham nan rak nei tuk i vawlei lei ṭhanchonak zong huham nan rak nei tuk i thlarau lei hrim cun na kan tei ning ha mak tuk aw. Kha pahnih te kala 75 in van la ko si. Pa lawng bak kala cun zakhat chungah 66 cu biak an phan za ngai cu ah zakhat chungah 66 cu kan fale an tel ko phah tiin ruah awk um ngai cu. Zakhat chung a 18 chung i tel cu har ngai te, har ngai te. Zeitluk i nu kan fel zong hin aw kan pa le nan fel lo bak ahcun kan fale ṭhanchonak ding a har. Le cu ca cun ka ti tawn mi cu mu nu pawl amen ṭha tuk cu rak pe duh hlah u law hrokhrawl cio cio ah nu hrokhrawl ṭha deuh ka ti. Zeicah ti cun pa hrokhrawl zong cu kan lo bak. Biakinn a phan ti lomi kan fale cu cawnpiak zong a har tuk. Biakinn an phan lo le annih chung fale cu an fel tuk ti cu nan thei lem la lo cu. Rian ruangah zeimawzat te an phanh lo caan cu um ko la. Cun siangkai ruang zeimawzat te cu an phanh lo um ko lai nain rian ṭuan peng zong a si lo, siangkai peng zong a si lo i phanh a hauh ni zong a phak lo kha cu fa ṭha ti khawh ding cu a har tuk. Le cucaah cun hrokhrawl cio cio, vaivuanh cio cio he nan pahnih te nan fel khawh kan fel khawh lo cun nu he hrokhrawl deuh usih hlawk deuh ka ti. Kan fale caah cun nu vaivuanh cu a poi deuh lo research ning cun. Sihmanhsehlaw kan pa le nan vaivuanh cang cun kan vaivuan dih ko. Le cucaah hin a si hnga maw ka timi cu Laimi kan pa le hi nan hmai hmanh khah cu si lo nain nan fel deuh lo caah hin kan fale an ruh tuk sanga ma ti hna ka ruat caw. I pu kha cu ka chim duhmi si lo mu, nangmah ruangah na fa rawk, nangmah ruang kan fa rawk hrimhrim ti kha specific tuk in ka lak duhmi si lo nain a tlangpi general cun Laimi fale hi ṭhet hnga tluk ṭhancho hnga tluk i kan ṭhancho khawh lomi hi kan pale nih hin biatak tein thlarau lei zong siseh chungkhar ah a lu bik nan sinak hi nan kan hmanpi rua lo tiah ka ruah. Le cu caah cun hi research ning le bang hin cun vaivonh awk nan ṭha bak lo. Keimah ka vaivonh a si ahcun atu bantuk zan zong si ko seh, Sunday zong si ko seh, kaa pum lo i an nu furual te lawng ka thlah lengmang hna ahcun kan fale cu 18 chungah zekhat ah 18 chung hrawng lawng an vai tel te ko la ti kha ruah cia a hau. Le nangmah na fa chen keimah ka fa chen cun research kha ai thleng te men la le 18 maybe maybe 15 less than 15 zong si kho rih. Le cu ca cu kan pa le fak pin khua nan ruah ding ka duh tuk hringhran. Nu nih zeitluk i thileng tan zong 18% 15 hrawng hrang. Le cu caah cun zei bantuk nu a samat mi na ṭhit zongah zeitluk a thlarau mi nu na ṭhit zongah hin na ṭuanvo cu an chang kho bak lo. Ka chim tawnmi cu keimah zong pastor ka si nain kan pa ṭuanvo ka la kho lo. Zeicaah pa ka si ti lo caah. Pastor dirhmun in zeimawzat cu Pathian bia le hla cu ka lak ve ko lai nain hringtu nu kha ka si caah hringtu nu dirhmun ka lak nain hringtu pa dirhmun ka lak kho lo zeiti hmanh. Le cu caah cun kan pa sin zong ka ti tawnmi cu a sa kan ṭhu kho lo. Pathian bia le hla zongah na ṭuanvo ṭuanvo na lak ve lo si ahcun nung nain nuhmei kan si la. Cu bantuk in vawlei lei ṭhanchonak zong an um ve peng ko nain phaisa lawng chuahpi zeihmanh fale caah ṭuanvo na lak lo si ahcun na nung ve ko na nuhmei kan lo lai ka ti tawn. Ka chim duhmi cu ṭuanvo nan lak lo a si ahcun nu nih pa a sa ṭhu khawh si lo. A sa ṭhu khawh si lo va neih hau la lo cu ti. Cu bantukin nu nih zeitluk a fel zong sa ṭhu khawh lo bantukin nan pa zeitluk a fel zong khan a sa na ṭhu kho ve hlei lo. Nu na ṭuanvo cu zeitluk hmanh in na vapa kha pastor siseh a samat tukmi mirang ca holh fale a fel tukmi zohkhenh thiammi sihmanhsehlaw hringtu nu dirhmun cu um ve ṭhiamṭhiam. Le cu cun na dirhmun ka dirhmun kha ṭha te kan lak ve lawng ah hin chungkhar a dam ti kha chim ka duhmi si. Le cucaah tu zan caan ah hin kan pale pawl nan biapi tuk hringhran. Khi a biapi lo bantuk khin i umter hlah usih ti khi ka duh. Keimah ka cawlcangh lo zong ah hin kan nu nih ti khawh peng ti kha dawh zapi kan thinlung cun um cu. Kan hei ruah pah mi cu ah kei cu kaa pum lo zong ah a nu nih pumpi ko hna seh. An siang kong ka theih lo zong ah a nu nih va zul ko hna seh. An ca kong ka theih lo zong ah a nu nih va ti ko hna seh ti bantuk lungthin kha kan pale pawl a neimi nan um si cun nei ti hlah u ti kha Bawi Khrih min in sawm kan duh hna. A nu nih a theihpi mi theihpi len ve ko seh, theihpi chin rih tuah hna ca. A cheukhat cu mu Khrihfabu tampi he pa bia an phak duh lo, nupi le fale lawng phaktermi nan um. Namah bu kong ka chim lo tu he. A si sual si le van ka ngaithiam te ula. Zeicah ti ahcun ka ton tukmi cu chungkhar te pumh ding ah khin nupi le fale lawng van thlah a tam tuk. Nan thlah hna le nan lawi diam. Nan duh paoh nan va tuah, nan duh le thil nan va su, nan duh le bazar nan va kai. A cheu cu nan duh le milai upa pi, patling pi kem hna nan ka rih ṭhiamṭhiam. Patung a cangmi cu nan um men lai lo, patung no tete. Kha. Zei huaha khi nazi pakhat pahnih kar khin thilpi cal zong khi tuah men ngaimi nan nei lo nain biakinn chung ṭhut i nupi le he lunglawm tein fale he lunglawm tein Pathian thangṭhat ti lo in va i don zat tik poh don kha bantuk kan pale tampi nan um. Nanmah khi Pathian herh lomi nan na lawhter a caan ahcun. A taktak te ti cun ahohmanh Pathian lo kan um kho lo. Zeitluk in income ṭhat zongah Pathian lo na hmuhmi zeihmanh um lo. Zeitluk na ngandam zong Pathian lo na dam khawhnak zeihmanh rak si lo. Zeitluk in na samat i mirang ca na thiam zongah Pathian pekmi lawng. Pathian a herh lomi khi i lawhter hlah usih ṭha ka ti ka ruat caan tampi um. A caan ahcun nu le pa lu zong kan i tel ve mi cu mi tampi sin ka theihmi kanmah member lawng si lo. A caan ahcun ei siamah khual kal hna hi kan duh ngai nain kan fale hi an tlau la ti kan phang le Sunday school kainak um lo ahcun an tlau la ti kan phan caah kannih cu Khrihfabu te um kan duh ko. Hawi bantuk kan income a ṭhat lo zongah Pathian thangṭhatnak Sunday school ṭha tein kai khawhnak um kan duh ko an ti ṭheo. Zeitik hmanh ah kanmah thlarau ca an ti hi ka thei lo ti awk bak si. Ka palh sual hnga zakhat ah hin pahra hmanh ka thei lo, ka thei lo ah. Ka thei lo. Siama kanmah zong kan kal cun kan tlau sual la timi hi dawh ka theih khawh lo cu. Kan kal si ahcun Khrihfabu ah a va um la la um zong ah Sunday school kan pumhpi kho hna la lo le Khrihfabu umnak hi kan i thim ko ti kha a tampi sin ka theih. A caan ka ruahmi cu aw fale lawng hi ma pianthar ter khi an timh hna hnga ti ka ruah caan tampi um. Mah pianthar ṭung lo zeitin he piang kho an pianthar khawh la ti khi ruah caan. Piangthar kho bak hlah ti cu zakhat ah ka chim khawhmi si lo zakhat. Asinain hringtu nu le pa kha Pathian herh lo bantuk in fale ru ah bia an pawng te kan um. Fale ru ah Khrihfabu pawng te kan um kan timi khi na fa lawng piangthar lengmang hmanh selaw a donghnak ah cun a huam lo caan um ve ti la. Tampi kan ton. An fale an fel tuk aw a pa zu ding tuk nan a fale fel cu aw kan ti le an van upa ciammam le a pa an lo thluahmah ko cu e dong khat hna cu kan khruh har tuk. An ngakchiat lio vialte a pa kha zu ding tuk le a fale nih zu din khan ṭih tuk. A pa bantuk si khan ṭih tuk. An tlamval chungah an fel ngai ngai. Nupi an ṭhi ciammam le kha khatluk i zu din a ṭihmi pawl kha an pa le zia an hlam le a donghnak ah cun a pa bantuk in zu tama ngai ngai cu an chuah lo nain zu te cu an ding pah thliahmah ko. Atu cu an no ngai rih hna, under 15 sile a cunglei khin zeidak an va lawh te la timi cu theih khawh si rih bak lo. Chim duhmi cu kan zia te kha an van kan lo pa thliahmah thliahmah lang. An ngakchia lio kha tluk a felmi ai an nih chung cu an fel an van ṭha tuk ee. An nu le an pa zong an fel tuk lo nain an pa zong a ding ei ngai a ri pah lengmang ko nain cutluk hna Pathian thluachuah don cu kan ti ko nain a caan a ro tikah cun research an tuahmi a van fa a van hmaan thluahmah le an upa de deuh biakinn phak a zor deuh ti kha Laimi sin bak ah kan hmuhmi si. Le cu cun kan pa le pawl hi nan rak biapi tuk. Nupi le kha nupi le fa le kha khuai ṭam bantuk khan bia an kalter hna hlah u. Nanmah kuṭai hrimhrim kha kal ve ulaw ṭha tuk hnga ti kha sawm kan duh hna. Nizan zong thangṭhatnak kong tampi ka chim i online thangṭhat a ṭha ko, online biak a ṭha ko nain nangmah ca lawng a si ee. Share te hna zeimaw nan tuah ahcun an va ngeih ṭhan cun something ṭhathnemnak um ve la. Na nge i a ṭha tuk tiah chungkhar ah na practice, Khrihfabu chung na practice ahcun a ṭhathnem lai nain zumtu tampi cu zeihmanh kan ngeihmi kha kan hmang fawn lo ai. Sihmanhsehlaw bia ah nan phak tikah cun na nupi ca thazaang, na pasal ca thazaang, na fale ca thazaang na si ti kha nizan tampi kan chim cang. Ka chim duhmi cu zeitluk in dah fale hi biakinn phakpi a herh i kan nun a kan cawn timi kha thlarau lei in siseh vawlei lei zong tampi kan hmuh khawh. Timote kuat khat a ngen pahnih a hme pariat pahra kan hmuhmi cu pa paohpaoh nih hmunkip ah thlacam hna seh ti ka duh. Pathian sin i i pek Pathian sin i peknak thin thin Pathian sin i thinhunnak zeihmanh lo le Bia-elnak zeihmanh um loin Pathian sinah cun an kut hler hna seh. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A caan ahcun thlacam ding ah nan rel lo cu. Kan pa le pawl kha thlacam ding nan rel lo. Mah ca cun Pathian a herh lomi nan lawhter ka timi kha si cu. Ziah thlacam hi nu ta lawng ma si? Khrihfabu kip ah nubu thlacam um dih. Um dih ti cu zakhat ah zakhat cu salo me lam. Most of Khrihfabu, most of churches ahcun Khrihfabu nubu thlacam um dih. Nu pum zong he a tampi um dih ngawt. Every week a si lo zong zarh hnih den zarh khat den um dih ngawt. Aa pummi zong he tu bantuk i crusade cawnpiak kan tuah zong nu cu an tam ngaingai. Thlacam zong pa bu nih naih lo. Pumh zong naih lo. Crusade zong kai lo. Zarhpini pumh zong i pumh sasai lo. Chungkhar ah le zeitik hmanh chungkhar pumh he a pa nih a kan hruai timi he ma si te lo bak so hoi. Tuzan thawngṭha a pa ca cun ngaih cu har bak ko lai. Nan chungkhar damnak a duhmi nih cun ngai ko u. Pumpak i tinak a si hrimhrim lo hi. Kha Khrihfabu tuanbia kan zoh tik zong hin cu bantuk tampi kan hmuh. A caan cun khua ruahmi cu mu vancung zong hin nu hna kan tam deuh sual ti hnga ma ti hi ka ruat. Khoika paoh i nu tam deuh peng. Ma cu Pathian an herh a herh ve. Minung na si ve, kan si ve. Zeidah nu hi nun tawinak ding hlei um? Pa hi zeidah nun saunak ding hlei um timi kha Pathian sermi um lo. Chim dawh lo pi sinain America ram chung i thihnak kan tonmi le bang cu a nu nak an pa dawh thih tam deuh cu. Upa nak in under 50 a tam deuh cu. Dallas ah khin thlan neitu pakhat nih timi cu thlan neitu ka si i kei cu thlan ka zuar tik paoh hin khatlei ah khatlei kam cun i lawmh awk ka si ati. Asana Laimi hna a thimi nan kum ka rel hin ka celh bak lo ati. Anih Mirang pawl kha an thi a kan tar thi deuh va si rua ko. Zeimaw zudin sei i thi lo le accident thi cu tampi ve ko lai a. Nain amah chimmi si ko mu ma kha cu. Kannih kan va vui tawinak kha ai khah deuh tikah Dallas chung zong cu kan dihlak pi kan si lo mu kanmah umnak lei deuh ti ko sih. Thlan zuartu nih cun thih tam kha i lawmh ding ka si nain Laimi nan thihnak le nan kum ka rel tikah hin ka ngaihchia tuk. Thih za lomi tam tuk nan patung le nan tlangval hna an thi a kan ti caw. Ka chim duhmi cu pa nan si ruang nan thia lo ti nak um lo. Income a ṭhat ruang nan thia lo tinak um hlei lo. Thi cu nu zong thi khawh, pa zong thi khawh. Kum na te zong thi khawh. Tar zong thi khawh. Saupi tiang zong nun khawh ṭhiamṭhiam. Thihnak cu mi thla bantukin a vak ti cu caw. Caan ṭialmi ah khan an timi cu thihnak nih cun minung hi a dah in dah thluahmah hna la aho paoh kha va tongh khawh ko hna an ti. Vanchiat cun keimah zong kha tongh khawh dam ko ngai zongah thih paoh hi zawt salo cu zawt paoh zong khi zawt paoh khi thihnak a si lo dam paoh zong khi thih lonak a si lo thih timi cu dam ko zong thih accident ruah lo pin thih khawh kan si zan an hilh kar ah tho ti lo ti si i khatu cu zeimaw tu tu ba ngia hmuh khawh lomi um kho men ka chim duhmi cu kan dam tuk tikah hin a thi kho lo bantuk ruat hlah usih sungzatlak tong kho lo bantuk ruat hlah usih Pathian herh lomi dawh kan lawh tam tuk hi pa pawl hi khati khati tik nu zong kan telnak tampi um ko lan tampi deuh kha cu pa pawl bia nan phan lo si me kan phak lomi nih hin nanmah ca cun a khonfuat tuk la a nuam men lai nain zeitluk in dah kan zumhnak le kan biaknak zong a dorh chin lengmang lai Zeitluk dah kan chungkhar vawlei lei ṭhancho ding zong ṭhancho sasai ti lo. Fale nih high school hmanh on khawh ti lo. Ram thumnak hna phak ve i siangkai a cuzami tete kai huamnak thinlung neih ti lo. Drop thluahmah, drop thluahmah. Hi tluk ram ṭha hna um i suicide tuahnak thinlung hna kan fale nih an neih. Nulepa sin um cu i lawm tuk ding tu chun tampi kan chim asinain in um huam ti lo. Ningcang lo ziaza vialte kha zei ruang dah an nei timi ruah bak a le cu caah cun kan pa le pawl thla zong na kan campi deuh ha chungkhar pumnak zong hi nu le lawng kan rin ti hlah pa nih hruai ve mi khi se u si law tuzan cu kha chungkhar pumnak kan tuah hna lai ti khi nu nih ti hlan ah pa nih kan ti ve u ca a zei tik poah hau hlah hri hmasa deuh tu ti nu ti peng research kong kan chim kan chim ti lo zeidang kan kan tlolh sul la Laimi sin zong tampi ka hal tik hna hin chungkhar pumnak nan tuah tikah aho nih dah an hruai hna keimah nih pa hal le kan nu nih zia kan pa le nan um ko ṭung na kan hruai lo kan hruai ve u ca kan hruai ve u ca a biapi tuk mi dakaw kan hong phak cang thluahmah hi kan fale hna teenage an hong si thluahmah cang zeitluk in dah cawn a har zeitluk dah cawnpiak an har Nu lawng nih kan tei bak ti hna lo e vawlei fimnak cun a zei ti men tei khawh si ti lo vawlei fimnak an fale cawnpiak i ṭhat siseh law mi tampi an fale an rawk hnga lo sihmanhsehlaw fale hi Pathian bia lo in ṭhithruai khawh a si lo zia kha fiang tein kan hmuh cucaah cun an timi cu na fa cu ti Pathian bia zong in na cawnpiak ding hi biapi tuk Cucaah tuzaan i kan relmi nan tlangtar simi kha ṭhawng law zei kan ti siah siah van rel hmanh u nan mah nih zaangfah tein nan tlangtar kha van rel ta hmanh u law si ṭhawng law patling na sinak kha langhter tuah tiah kan hmuh. Maka kha zeidah a background taktak a si tiah cun David nih Solomon sinah ro a vuihmi bia a si mah hi. Zeitindah a ti tiah cun David nih khan kha ka fapa Solomon ka thi deng ve cang i mah hi bia hi ro kan vui ti. Cu a van vuimi cu nan nih cu a tlangtar kha tawi te lawng in nan ṭial i a fiang kho lomi zong kan um men lai nain zeidah a background taktak a si tiah cun David kha a thih deng cang caah khan a fapa sin a vuihmi cu vawlei cung vialte phung bang in ka thi deng ve cang. Cucaah cun ṭhawng law pa na sinak kha langhter tuah. Zeicahtiah cun zei na tuah mi kip ah le khoika na kalnak kip hmanh ah hin na hlawhtlinnak hnga ding caah a si. Hlawhtlinnak ding ah cun na hi thil he biapi tuk ti zeidah ro van vuihmi si ti cun Moses phungbia chungah aa ṭial bang in Bawipa na Pathian bia beuh bia kha na zulh hna lai i amah lam kha na zulh hna lai i nawlbia hna le a phungbia hna le a phunglam hna le a hngalhnak bia le a hngalhnak bia hna kha na ulh lai. Bawipa Pathian nih Bawipa nih ka sinah kei ka sinah keimah kong i na fapa hna nih an kal ning kha in i ralrin i keimah hmaiah zumh awk tlak tein an lung dihlak le an nunnak dihlak in an kal ahcun Israel mi bawi ṭhutdan cungah a ṭhu dingmi an ṭhing lai lo a timi kha na chimh zungzal hna lai. A chim duh taktakmi cu zeitin thla si ti ahcun kha Solomon ka thi deng ve cang i mah hi ro kan vui a biapi tukmi a si. Zeicahtiah cun cuti na tuah a si ahcun thluachuah na hmu lai hi. Ram chungah siangpahrang dirhmun i a ṭhu ding zong na ṭhing lai lo. Na seihkuzin vialte te ko sih, na saduhthah vialte hi a tlin khawh nakhnga ding caah cun zeidah na tuah lai ti ahcun Moses phungbia hna aa ṭial bantukin Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak in na van dawt lai. Tuzan kan relmi kha si. Mah cucu David siangpahrang pa nih a sia he tukmi a fapa kha ro vuihmi bia a si. Zeidang a si lo. Thil a ri zong a si lo ma kha mu. Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang na dawt lai. Na nun chung vialte ah hin Israel mi hna bawi ṭhutdan cungah a ṭhu dingmi ṭhing lo tein an um nakhnga, na seihkuzin paoh na hmuh khawh nakhnga, na saduhthah paoh tlin nakhnga dingah cun Pathian hi fakpi na van i bochan lai i na dawt lai ti kha a fapa kha rovuih ta. Moses nih khan Israel mi kha zeidah rovuih hna ti ahcun Deuteronomy a ngan 5 29 kan hmuhmi cu keimah ṭih le ka nawlbia hna ulh lungthin atu i an ngaih bang hin a zungzal ngei hna sehlaw ka hei duh dah. Anmah le an fale caah a zungzal in aa relrem nakhnga. Moses zong nih khan Israel mi a sia he tuk hna le Pathian a rak chimhmi bia kha a zungzal an nunnak ah hin aa relrim nakhnga, thluachuah an hmuh nakhnga ding caah hin Pathian hi van ṭih ko u timi ro rak vuih ta mi hna a si. Tuzan caan ah hin dawtmi pale hna, nan fale hi zei bantuk ro dah nan chiahpiak ve hna? Zei khi dah na thih tikah hin i nunpi bak seh ti na duh? Zei khi dah van si te seh ti na duh timi kha hringtu pa sami cun kan ruah bak hau cang. Ruah lo i a tlacop i nun kha a si kho lo. Ma cu cu cawnpiaknak tam tuk ka rak chim cang. Online thlah ka duh lo caah si. Pa dirhmun tam tuk a rak biapi. Cu sil a tlacop in ruahmi zong nei setsai lo. Patung hna si hnu i vaivonh peng. A biapi lo tukmi caan tam tuk pek. Nupi le fale zong caan pek setsai ṭung lo. Saṭal hna hi thoh ngai, nu tal nan si rih lo. Nu cu saṭal hna kan thoh zong ah nu nih chia rak si caw, nu nih a duh dingmi, a rak uar dingmi kha kan pale tampi hi puan fat ei hna nan buai ve cu. Nu lawng kan buai a ruat hlah u, a buaimi tam tuk nan um ka chim cun a ṭha la lo. Saṭal hna buai ding si ti lo. Hringtu pa dirhmun ahcun, aw, vanchiat ah atu hin ka nunnak dih selaw, hi ngakchia tete hi zeilam dah an zulh lai? Hi teenager pawl zeilam dah an zulh lai? Va nei cangmi nupi ṭhi cangmi hmanh hi an a fian taktak lo cu an chungkhar an handle kho lai lo ti cu na ruah bak ding, ka ruah bak ding. Kan ruah ding a biapi tuk cangmi cu kanmah kha kan si awk si ti lo. Kan fale thlarau dam taktak maw? Kan an thinlung dam taktak maw? An herhmi physical needs kan pe kho taktak hna maw ti kha hringtu pa a felmi a ṭhami nih cun an ruah awk bak a si ti si ko. Atu lio fale nih zei bantuk dah an herh timi ka chim i vikhat cu live an thlahmi um in nan theih cia si cun ka ngaithiam u law. Atu lio fa zei bantuk fa paoh nih an herhmi cu pa le sal bantuk in chungkhar a zohmi pa le an herh hna ti si. Bawi bantuk in aa umtermi style phunphai rum lo aa umtermi pa le an herh bak lo. A duh cu an duh khawh men. Anmah zong an i fian lo cu an duh khawh men. Asinain an herh cang bakmi cu every child needs mi zei fa paoh nih cun zeidah a bawm kho dingmi pa zei pam zei bantuk paoh nautat lo tein a ṭuan duhmi pa nu zong nih kan herh men lai nain tuzan cu fale kong deuh si caah kan fale nih an duhmi nak an an herhmi biapi tukmi cu an thlarau ca siseh vawlei lei an ṭhanchonak ding caah hin sal bantuk in chungkhar a zohtu pa dawh an herh ti si cu. Mah cu cheu kan pa le cu bawi pungsan nak kan tlon hnawh le American cu bawi pungsan tlon ding si ti lo lai lei bantuk si ti lo ram thumnak zongah online a kan ngaimi nan um si ahcun kha bantuk lungthin kan neih sual si ahcun i ṭhit usih. Khrihfa nun hrimhrim si lo eh. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong kha Pathian sinak bak a nei ko nan dakaw. A sinak vialte kaltak dih le vawlei ah nangmah le keimah khamh awk a rat cu. Zeicaah a kan dawt tuk caah ra. Hringtu pa lan ha na fa na dawt taktak cun zeihmanh khi ui ding a si lo. Na caan, na tangka, na sining ṭhum in i pek ding kha zumtu Khrihfa a ṭhami pa le rian bak a si. Cu lio caan ah bawi pungsan hna kan umter. Kut ṭawlnak ti suah hna nan hau rih. Rawl ser piak chom hna nan hau rih. Lai lei sisule cu tuah tuk ding si. Nu pawl tuah hlah u ka ti hrimhrim lo. Nan tuah khawh cun tuah ko u sihmanhsehlaw anmah zong nih tuah ve kha chungkhar damnak a si. Tlawmpal te Laimi sin lila in research ka tuah i nan nupi le hrimhrim nih an celh ti lomi cu bawi pungsan i telephone he a chingpi i um caan pek ti lo. Fale sin in research ka tuah kho tuk lo mu. Tuah ning la a tampi rih la. Nan bu cu ka tuah kho lo. Ni thum ni li hna cawnnak kan neihnak ahcun research ka tuah le Laimi sin Laimi kan fale sin ka tuah le nan pale sin zeidah nan duh bik ka ti le caan pek. Cun teh hro lo kha nan rak hro tuk hna le biahrang hrang in nan rak ti hna. Bible ah zeitin dah kan hmuh? Nan fale kha an thin hung seh tin tin hna hlah u. Khrihfa ziaza tu in Pathian bia le hla tu in cawnpiak hna u ti si. Cawnpiaknak pakhat hmanh um ṭung loin chuahnak an hrinnak an Pathian bia zong a chim lo bakmi kan um kho men tu hi. Kum 50 zong tlin ve cang. Kum 60 thih lai zong i fale Pathian bia cawnpiak ṭung lo i hroce rumro i lak kha nan fale nih an celh lo timi kha fale caah ka van chim ta. Nupi le zong nih an chim pengmi aw nem te kan duh. A tam ngaingai rihmi cu caan tampi pek kan duh. Caan nan rak pek hna lo ning kha nan i thei lai lo nan research an tam tuk kan hmuh cang. An ti rihmi cu rian bawmh kan duh ti si ko hi. Nu le va nuam tein rian ṭuan ṭi kha kan duh ti si. Le cu keimah zong nih ka duh ve mi si. Rian i en timi kha si lo. I bawmhnak ahcun caan tampi na pe. Le cucaah cu an timi cu nizan zong ka chim tu chun zong ka chimmi cu a ṭha tukmi cu nu nu le va ca zong ah pa le fa nu le fa pehtlaihnak zong a biapi tukmi cu love plus time equal to good relationship. Dawtnak taktak he na caan kha pe law pehtlaihnak ṭha tuk a chuak bak la ti si ko. Kannih cu fale zong caan pe hlah, nupi le zong caan pe hlah. Relationship ṭha mi te um kho ti lo. Nu le va lam tu cu Lainu cu kan zia ṭha tuk le zeiti na kan ti paoh kan in ko hna hi aw. Asinain nan fale nih an in kho bak ti lo le chawt a chawt an huam hna lomi kan pale nan tam tuk. Relationship a ṭha ti lo tu ah hin khi teenager pawl kan fale le an pa le ai chawn kho lomi tam tuk keimah hmanh nih ka theih hna. Nu cu kan lungnem deuh le ṭaw te re. Nu ngakchia no tete. Pa pawl cu nanmah bantuk an si ve. Pa kan si ti lungput an nei le pa le hei bak bia a ruah kho lomi pa dawh an tam tuk tu hin. Pastor hmanh khi aw an pa le he ai chawn kho lomi tampi ka theih hna. Kei cu eh anu he hin an sinpi deuh eh an ti. Zeicaah caan an rak pekmi hna a tlawm tuk ve caah si ko lai. Relationship kha a ṭha kho ti lo. Ngakchia tein bil rak tuah ti lo ahcun upat hnu ahcun ra la kan cawnpiak lai ti cu mah cen minung hmanh kha cawnpiak na ti cu duh cia lo. Nan caan tampi pek i basketball hna kah ṭi ti bantuk, ngasiau ṭi ti bantuk, restaurant kal ṭi ti bantuk a tam khawh chung tam i caan peknak nih khan hawikomhnak a rak pehtlaihter a si. An van rawh cikcek hnu ah a cheu cu kan lau ciamam le cawnpiaknak kan la le he crusade tuah dingah pastor nan kan sawm a chei ti hna lo. An thin hna ha. Nu le pa cawnpiak zong duh ti hlah, pastor cawnpiak zong duh ti hlah. A ruang cu ṭha te bia kan i ruah khawh lo caah a si. Le cucaah cu a biapi tukmi cu na caan he tam khawh chung tam in na pek lai ti bak si. Nupi le zong cu ṭhimṭhiam. A dang te caan kan vai pek khawh lo zongah nu nih an uarmi te rawl chuan hna zeidah kan bawmh la va ti hrawng kha fa kan thlah ṭi la maw kan dong ṭi la maw lan kan siauh ṭi la maw ti bantuk hrawnghrang te kha nu le damnak a si ko. A tampi khi tuah hau lo. Sihmanhsehlaw nu le nih cun zeiti na kan tuah lo zongah khan ngaihthiamnak tampi um nain fale nih ngaihthiam khawh si lo ma. Zeicaah Lai lei an ṭhang ti lo. Lai fa si nain ram thumnak an ṭhang cang le an va komhmi hna an theihmi kha Lai pak cang bantukin a lung a khongmi le zia a neimi an si ti lo ai. An hmuh tawnmi ai dang tuk tikah khan khakha lungtlin lonak tete a rak um lengmang. Hiti ka chim tikah zakhat ah zakhat nan fale kha nan cungah khatikhat an um dih ka tinak a si lo nain a tampi research ah khan pale he aa pehtlai kho lomi kan pale tampi nan um. Le cu caan timi cu caan hi a tam khawh chung tam in na pek lai ti an ti. Ka chim pah tawnmi van nolh ka duhmi zei si ti ahcun phaisa kawl hi a ṭha tuk ko nain caan pek hi an rak duh deuh ti khi si fale nih. Nuva kong research a tuahmi hna an um i mah hna nupa nih cun 1976 ah khan research an tuah i cu research an tuahmi ahcun ngakchia kha zakhat an auh hna i cu ngakchia pathum sorry ngakchia zakhat an auhmi hna sin bia pathum an chimmi aa khatmi um an ti. Mah cu bia cu zei si ti ahcun an pa le sin in an theihmi bia cu ti pakhatnak ahcun I am very tired ka ba tuk timi kha an thei ti si. Pahnihnak ahcun we don't have enough money tangka a zan kan nei lo timi an theih ti si. A pathumnak ahcun keep quiet dai u ti kha ngakchia zakhat kan auh hna le nan pa le nih zeitindah an ti tawn hna ti an ti ti khan mah pathum cu ai khat ti si. Ka ruah tikah hin mei hi Laimi zong hi si dawh ngai kan si ka ti. Rian nan ṭuan tangka tampi kan pa le nan hmuh tu hin thong hra thong hlei nga thong 20 income nei mi nan um. Nan ba maw nan ba tuk. Asinain na fale nih an rak ngeihnak kha na tuak kho ti lo. Nangmah retheihnak lawng na tuak ciamam le inn nan rak lawi tikah fale nih ka pa ka pa ti van ba van uh i ka ba tuk. Midang cu chim hlah u sia pa hmanh si fawi te. Van van nu hi hal ka duh tuk ee. Thaizing ah thli ten hal hau la van van nu hi. Rak lawi i a ba ngai ngai Khrihfabu kong a ti len le vah thlacam a ba ngai a hong lawi i van van te unau ngakchia tete an si ca ka pa ka pa van ti ah ka ba tuk va kal u ti a fawi ti cu amah batnak kong ruah cu a hmaan tuk lai nain a fale nih zeitluk in dah a pa an rak ngeih ti ruah cun an rak mawh bak a fale kha a donghnak ahcun ka pa kan cawk piak van ti i tangka zong cu a za ti cu um bal hlah ko zeizat hmuh zong a za ti cu um thiam ti hlah ko tangka kan nei lo toys phang an cawk ding zong tangka kan nei lo a mak tuk ka ti zeitluk in dah a lungfah la na fa kha bana bia ngaknu tlangval deuh hna a si ahcun a men ti zong kha fak deuh lai i ti khawh lomi cu um phung si ve ko e hauhmi paoh cawk he ka amen hrim hrim lo natin a idea ka chim duhmi cu fa le ca zong ah khan phaisa te hna zong kha a herh sun phan ve a hau zeitik pa i kan za lo ti peng phakka zong zat lo kum 15 um zong zat lo kum 20 um zong zat bal lo pa cu na kan cawm kho lo ti na si khakha chungkhar a si kho lo an ti. Pa timi cu provide a tuah khotu, chungkhar an herhnak ah physical needs an herhmi paohpaoh a pe khotu hna hringtu pa le sala ti si caw. Cu cawk khomi paoh zong ka nei lo ti pe. Nu nih thil ka cawk ti paoh kan nei lo. Fale nih choice zeimaw McDonald ti ka dang ti kan nei lo, a za lo ti peng kha a si awk a si lo ti kha tuzaan ah chim ka duh. Pathumnak a donghnak cu an sivang tuk le khip khuai. Hna nan hnok dai u nan hei ti rih hoi hna. Kan ba tuk tangka kan nei lo dai u kha nan mitthlam cuanter tuah hna u kan pale pawl. Kha ti na timi na fate kha lunglawm te na sin in a chuah lai. Lungfak ngai dah a kal lai ti cu hrilhfiah hau ti lo. An thinlung kekkuai tuk ve la. Le cucaah cun tangka tampi na hmuhmi nakin a biapi deuhmi cu emotion in emotional in dam a biapi tuk cang. Thinlung dam an lawmhnak ding caah caan pek le an herhmi tete kha theihpi i tuahpiak a biapi tuk ti kha kan pale pawl sin ah chim ka duh. Tuanbia pakhat an ṭialmi zei thla si ti ahcun zeimalo khi a rung ngaimi pa um ti si. Amah cu billionaire a si an ti. Billionaire a si amah hi nupi pathum a nei i nupi pathum a neihmi i fa pasarih an pa a si ti an ti. A rum tuk caah khan a fale kum 20 le kum khat an birthday paoh ah khan million 5 million ka palh sual la zoh ta la amah cu a rum tuk caah khan a fale pasarih kha te kum 20 le kum khat an birthday paoh ah khan 5 million lengmang kha a pek hna ti si. A mak tuk ti u cu tluk rum cu kum 20 le kum khat an cu zang cang tinak su ti dang chuahnak sala cu million 5 million lengmang a pek hna i minung pasarih cu a pek hna ti si. An birthday paoh ah mah cu a fale cu ti tangka kha an duh tuk cang le an lawm ngai ko tangka kha an duh tuk cang le ka pa kha a rum tuk ti zong kha an theih fawn ti si. Cucaah cun an fale nih zeitindah an van ruah ti ahcun a fale cu tangka ah khan a hman zia zong an thiam ti lo caah tangka kha an duh tuk cang caah khan leiba hna an nei cun khi ningcang lo phaisa kha an van tongh caah a donghnak bik ah zeitindah an thinlung a chuak ti ahcun ka pa hi thi zokzok sela a neihmi hi kan lak la ti bak an lung chuak ti si kha ralrin ngai a hau caan ṭialmi zeitindah an ti ti ahcun mah pa hi ti vawlei lei cun ti a success tukmi pa a si fale ca kha vialte every child pasarih kha kum 20 kum khat inn dang an chuah lai nak ding caah inn dang chuahnak ding caah a zalak in million panga a pe khotu pa cu vawlei mitmuh cun a success tukmi pa a si tiah ruah ding a si nain amah cu thlarau lei in ruah i ngakchia nunnak ruah cun a sung bakmi pa a si. Le cucaah cun hi zawn te nih hi tuanbia te nih kan nunnak ah kan cawnpiak ve seh ti ka duhmi cu phaisa cu tampi na kawl i million pa zeizat zong kha va chia te ko hna law Pathian dawtnak an thei ve ṭung lo ahcun kan ro hna zong kha hi na pawl bantuk khan hi tuanbia bantuk khan an cuh te lo kan ti kho lo. Ziah Laimi chung zong ah u le nau ro kong ah a si fakpi aa timi kan theih lengmang ko ṭung hna. Khrih dawtnak an theih lo cun atu i tirawl a dum ṭimi kan fale hi dum ṭi lo khawh caan phak sual a fawi. I dawt lo, i hlam lo a fawi te. Pa le zong kha saupi nung hna seh timi nak in ka pa thi zokzok sala a ro hi kan lak la le nuamhnak kan hmen la timi ruahnak kha a lut lai lo ti chim khawh si lo. Cucaah American ah an timi cu mu zeitik hmanh ah life insurance na cawkmi khi nan fale theihter hna hlah un ti. Ka ummi cu thei ko u. Ai pummi nan si le. Zeicaah tuanbia kha bantuk thil tampi rak um caah khan an nungna hmanh an pal kha demi a ṭaih duhmi fale an umnak ram ah kan ṭhang tu hin. Kan fale Pathian dawtnak an theih ṭung lo ahcun kan chawva hmanh theihter ngam a si ti lo. Fangkhat hnih bank i kan neihmi te hmanh hi bank khat pek ngam a si ti lo. A donghnak ahcun damiah a ṭaihtu phun dawh kan ruah te hna cu. An chungah dinfelnak, Pathian dawtnak an nunpi ṭung lo ahcun kan caah damiah an si ti la. Tuzan a ṭhumi zong ah hin tawh na pek ngam lomi bank card na pek ngam lomi na fanu um sual maw, na fapa um sual maw? Ka lawng hlah, online ngai ding mi vialte, a kan ngaitu vialte ṭha tein ruat hmanh usih. Na zum kho taktak maw? Chim duhmi cu kan fale kha Pathian bia cawnpiak dah lo kha vawlei lei khan cu zeiti khan kan tei ti hna lo ai. Minung fimnak ale a kan tei tuk cang. Zapi kan pa le ko cu a zeihmanh kan thiam lo tu hi. Cawn le kan duh fawn lo. Kan lung le khong tuk hoi. Pakhat nu nih timi cu kan nih kan pa le bang cu Viber tong zong hi thiam lo le thlah lo le thlah lo thlah lengmang ti. Cawn le duh fawn lo le keimah nih tial piak peng hau ti cawn. Anmah khua ca le keimah nih tial. Kanmah khua ca le keimah nih tial a celh ka celh ti lo ti. Ka chim duhmi cu zeitluk in dah cawn kan duh lo, zeitluk in dah thiammi kan neih lo. Mah cucu tampi kan pa le nun um cu. Cawn le duh lo, thiam fawn lo, bawmh duh lo ah le thinhan. Lungdang na nei cang hei ti phungphai ti aw chiah, aw chuah. Pakhat thlennak, sersiam duhnak um ṭung loin fale lawng kha ei nan ka neih sawh, nan pa cu ca ka thiam lo nan ka neih sawh vai ti ter. Kan nih te hna zeihmanh kan si lo nan nih cu mirum chung nan nupi le nan hei kan ti. Benh a donghnak ah cun kan i benh kan i benh hna le tu cun na kan nek cang hi aw na hei kan ti. Nek lo ding tein um pa ve u. Thlarau lei zong ah nek lo ding in a kan hruaitu kan pa le su ca. Vawlei lei zong a kan hruaitu provide kan herhmi chawlva in mental kan lungdamnak ding zong in a kan dirkamhtu a kan damtertu kan taksa damnak ah a kan bawmtu kan pa le su ca kan i upat tuk ko hna. Sihmanhsehlaw a caan caan ahcun a zei paoh nu nih ṭawan lak viar. Fale thlarau kong zong nu lungretheih peng, pa lungretheih ngaingai zong nan nei rua lo ka ti. Pa hi nan mitku thaw tuk le pianthar tuk ma si hnga, lungretheih lo thla si hnga ka thei lo. Nu pawl ka hal hna i tampi ka halmi hna cu nan pa le zia zeidah na uar lo bikmi si tiah ka ti hna le i cangka i hnar thluahmah hngilh tak an ti. Le fale kong bia kan ruah hna la ti zongah hngilh tak. Chungkhar kan piah na bia kan ruah hna la ti zong hngilh tak. Zei cheu biaruah awk zong na ṭha lo. Na kan hngilh tak colh. Lungretheihnak vialte kha nu nih kan van i phur caan ahcun thaizing ah zeidah rawl kan ei la, chuncaw kan funh lai, zeitindah kan fale he an um lai tiah fa hnih thum te neimi le bang cu aw upa kong kan ruat, alai kong kan ruat, hniang kong kan ruat, kanmah kong kan ruat, kan val kong kan ruat le kan temtuarnak a fawi ti lo. Cu lio cu kan pale cu rian nan ṭuan i tangka dollar cu tampi nan chuah ko nain thinlung lei in na kan bawm ti lo. Thazaang zong innchungkhar rian a herhmi tete bawmhnak a tlawm tikah cun a donghnak cun nan nu le vialte kan ban auh dih. Zeihmanh kan ruah khawhmi le kan huammi um kho ti lo. Kan ruahmi cu thaizing kong lawng te, thaizing kong lawng te. Nu sining kha zakhat zakhat ka ṭhauh khan maw, ka ṭhauh khan lomi tampi um lai nain pa nih rak bawmh herhnak zawn te ah bawmh lo ruang a cangmi thil kha tampi nu sin ka hmuh. Fale sin zong tampi kan hmuh tikah hin kan pale pawl fakpi in thla kan campi u. Vawlei lei zong in tampi ruahnak kan pe u ti kha sawm kan duhmi hna a si. Hringtu pa cu a ti. Hringtu pa a simi nih cun zeidah a tuah awk a si ti ahcun a fa he a caan a tam khawh chung tam pek lai i phaisa zong he a herhnak zawn ah hman ding a neitu pa a si la ti si. Lakha khat cu zakhat ah zakhat kan tlinh khawh lo zongah caan pek hna cu kan i timh ahcun tampi kan pek khawhmi hna a si. Kanmah nuamhnak ding ca le kanmah ca i kan hmanmi caan kha hmang loin kan nupi le kan fale ca kan pek a si ahcun caan hi a tam ngai ko dawkaw. Mi rumrum, catang sang, mithiam thiam, hruaitu vialte caah nikhat ah nazi 24 lawng si ko. Santlai lo mihrut, misifak kan ca zong 24 si ve ko. A hmang thiam mi paoh nih chungkhar damnak ding ca caan an pek khawh. A hmang thiam lo mi paoh zeiti hmanh ah caan kan za lo le fale le nupi le zong caan pe kho hlah. Khrihfabu ca zong caan pe kho hlah. Mah ca hmanh caan kan pe kho lo. Mah ca caan pek khawh lo ka ti tikah personal hygiene ka ti lengmang mi kanmah thimhrinnak caan hmanh um ti loin kan caan kan vaivuan ter a donghnak ahcun kanmah zong kha duhnung lo ngai in kan umnak cu kan caan hman ning ruang hin a si. Le cucaah cun hringtu pa nih cun a caan cu a tam khawh chung in a tam pek hna lai. A phaisa phaisa zong an herhnak zawn ah a hmang siangmi pa a si lai i hman ding zong in a tawlrel khotu pa a si lai. A pathumnak ah zei an ti ti ahcun amah cu sal bantukin toidornak te innchungkhar a ṭhi hruaitu a si lai. Kha cu van let ta ning lo. A pathumnak ah a palinak ah amah cu chungthu leng nal si lai lo. Mah hi cu pa ca lawng si lo mu, nu ca zong si ve ko. A cheu zumtu tampi chungthu leng nal kan tam tuk. Kan fale sin i chim hi ka duh lo ngai nain caan dang um ti lo caah zeiti awk ṭha ka van chim ko lai. A cheu cu a fel tukmi pa kan lo nain hypocrite chungthu lengnal bak kan si. Fale hmai ah cun thlacam tukmi lawhter, thawhlawm pek zong fel tukmi lawhter, pek sasai ṭung lo ding ah, a pek sasai ṭung lo. Fale vial cu thawhlawm pe u pe u ti, mah nih pek hleng lo. Zu ding hlah u ti he ti fale kha cawnpiak i a thli tein i lai i sakawng tongh peng. A mak tuk aw. Mak tuk. Fale caah cun he ti biakinn kal u ti i fale thazaang pek. A cu za cia kan neih hna si ahcun lo ah pe u, hla cawng u. Volunteer u ti cu kan ka cun a chim tuk nain zeitik hmanh ah biakinn zong kan phan ve hlei lo. Lo ah peknak zong phan ve vel hlei hlah. Theology zong a hau bak lo ti ka ruahmi cu biakinn nangmah na kal bal lo ahcun research zong a hau lo ti ka ruahmi cu an kal te dingmi cu i ruahchan ding a har tuk. A caan ah cun nu zong kan si ve. Zeidah nan duh ti khi hal u selaw ka fa bia an phan mi siseh ti cu nan duh dih ko la ti kha ka zumh. Nu zong pa zong hal u selaw a si dih ko la ti ka zumh. Catialtu pakhat pa nih timi cu Khrihfa zumtu a sami nu le pa paohpaoh nih cun zeidang vialte nak an kan duh deuh awk a simi cu ti. Ka fa hi Bawipa he el kal umṭi ko timi le sual ngaihchihnak repentance a nei timi le zei kan ti la born again a si taktak timi hi theih kan duh bikmi a si awk a si. Anything else zeidang vialte doctor kan ti lengmang mi engineering kan ti lengmang mi a rum ca a thiam timi vialte nakin hringtu nu le pa Khrih Khrihfa nu le pa nih cun hringtu nu le pa nih hin kan duh bik ding mi cun ka fa hi nifatin te Bawipa he a tlong leng ti ko. Every week biakinn a phan ko. Culawng hlah sual ngaihchihnak taktak a nei i a piangthar ko timi tluk in kan i thim dingmi zeihmanh um awk si lo. Mah cucu a hmaan tuk tiah ka ruah. Zeidah kan i thim ve awk a si? Kan fale ca khin zeidah le ke si ka ti lengmang mi zei ro khi dah na chiah ve? Dollar cu ma tampi phawt cu va si ve de hnga? Asilole inn tampi ro ma si te hnga? Asilole zei kan ti la motor car ṭha ṭha ro ma si te hnga? Pathian bia dah a si te hnga ti kha atu in kan ruah caan a za ve cang. Cucaah cu ka fa kha bia an phan ve te seh ti na duh si ahcun na rak phak khawh sisai lo zong phan ve ko cang. Ka fa kha Bible rel ve seh ti na duh cun rel ve cang ko. Thla cam ve seh ti na duh cun thla cam ve cang ko ti kha kan pa le pawl sawm kan duh hna. Hypocrite kan sinak te kha zeidah langhter ka duh ti ahcun nuva thlacam an cah ṭi keimah sin bak cahmi si. An pa nih thlacam an van cah ciammam le a fale kha hnih thum tein an fel ngai mithmuh cu an fel ngai innchungkhar ah cun kan thei kho cio hna lo. A van chimmi cu kan fale hi thlacam zong an fel khawh nakhnga ding caah le biakinn zong ṭha tein kal i fa fel fa ṭha an si khawh nakhnga ding caah tiah thlacam cah. An nu cu ṭhu ve ko ngaih ko. An nu hna tlak an tla lo. Hitin zoh lengmang. Ka lung cu a hring pah. An nu caan hong phan le a van dir le siamah kei cu a hmaan ning tein ka chim ko la. Ka lungre thei tuk cang. Mah hna pahnih hi balo an si cang lai te. Oh. An nu cu ka zoh chih len hin aa theihter bak lo. A timi cu kan pa nih hin fale ca thlacam hna ai cah ve. Amah hi dawh thlacam lo pi hna palut tho le kal ko cu. Eli zong a cam lo cu. Rawl ei lai hna cam lo cu. Cucaah cun kei cu kan fale ca lawng si lo. Keimah le kan pa ca bak khan thlacam ka ca tiah a ti. Mah cu ka thinlung khin A van chuak ngaimi cu zumtu kan pa le tampi kha kha pa bantuk in kan si sual lo ding a biapi tuk ka ti. Zu ding hlah u ti a thli te fa le hmuh lo han hei din. Thla cam pung sa ngai um cam ve bal ṭung lo. Thawhlawm a pe ngaimi lo e pek ve fawn lo. Cu bantuk chungthu lengnal nun nih fale a thleng kho hna lo. An fim tuk cang. A kan bai hat viar. Upa deuh cu chim hlah, ngakchia hmanh nih a kan bai hat viar khi. Zeidah kan van chim dingmi khi an theih tuk. Kan pa le zong nih zeidah nan van chim dingmi khi kan fale nih theih tuk ve cang. Ka nu hi zei zia dah a neih, ka pa hi zei zia dah a neih ti kha a kan theih tuk cang caah hin chungkhar zong ah hin chungthu lengnal pungsan in um lo in Pathian kha ṭih ko usih. Nupi le zong hi kan ṭih tuk duh hlah u. Nan lak a sung tuk ka ti, a dawt tu in kan daw u. Ṭih hna cu um lo caan tam tuk ve. A dawt tu in kan daw u law a duh lawng zong si ti hlah seh. I um cang hnu cun duh tuk zong cu herh ti lo cu. A dawt tu in kan daw u. Caan tampi kan pe u. Kan harnak, kan lungretheihnak, kan thabatnak hi hrawm u law. Cu bantuk kan fale zong kha zei bantuk ro dah kan chiahpiak ve hna awk a si? Kan chiah dingmi hna ro hi an nunnak dingah a nguh dingmi ro si ve ding kha a biapi tuk hringhran. Deuteronomy ah zeitindah kan hmu ti ahcun nawlbia ah a donghnak a chim ka duhmi cu Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak na dawt lai. Cun nihin ah kan pekmi bia hi na fale cu na chimh peng hna lai. Na kal ah siseh, na um ah siseh, na ṭhut ah siseh, na lu na chuah zongah hin na fale cu na cawnpiak peng hna lai. Cu lawng hmanh si loin innka kutka cungah khin na ṭial lai i an lu an chuah tik paoh ah hmu hna seh. Zeidah na ṭial lai ti cun Bawipa na Pathian cu na dawt lai. Na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na chawva dihlak in na dawt lai ti kha an nunnak caam seh ti kha Baibal nih a kan cawnpiak. Cucu fa kan neih tikah hin ṭuanvo pekmi lak a ngan bikmi cu Pathian an theih khawh nakhnga ding caah ṭuanvo a kan pekmi a si. Vawlei cung pawcawmnak ding ṭuanvo pek kan si maw? Kan si ko nain cunak a biapi deuhmi cu an thlarau vancung an phak khawhnak ding caah Pathian bia le hla i cawnpiak hi pa le nan sinah ṭuanvo pek a si. Ṭuanvo pek nan si ko nain ṭuanvo nan lak lo tikah chungkhar i lungretheihnak fale nih ngaihchiatnak an chuahter lawng si loin Bawipa nih nan bia an ceih hna caan kha a phan hrimhrim lai. Biakam Hlun chungah Eli siangpahrang pa kong kan zoh si ahcun a fale an sual tukmi a hmuh ko nain a cawnpiak hna lo caah Bawipa nih bia a ceih ti cu nan theih cia tukmi a si ko lai. An sual ko, Pathian an theih lo, an hrokhrol ko, na hmuh ko na tein a nu lawng rinh lengmang rinh lengmang i nangmah nih ṭuanvo na lak ṭung lo si ahcun kan fale an rawh lawng si te lai lo. Nangmah zong Bawipa he naa ton tikah biaceih le biahal kha na si ve te ko lai. Cucu Pathian bia kha ahohmanh nih kan lonh khawhmi si lo caah pa le hna Baibal kan hmuh bantuk tein kan fale hi kan lu ah kan chuah ah siseh kan kal kan um pah zongah hin cawnpiak ko hna usih. Paul nih zeitindah a ti ti ahcun a caan a rem zong rem lo zongah cawnpiak ko hna. Pathian bia cawnpiaknak dingah hin a caan a rem bak ti hi a har ngai. USA te hna ram thumnak te hna lo bang ahcun kan schedule ai dah tuk hna le hi cen te a neimi pawl dah lo cu teenager in a cunglei pawl neimi le bang cu an hrokhrawl zong hrokhrawl lo zongah nu le pa hi a ton a har tuk cang. Le cu caah cun a caan a rem ngai ti a har tuk caah a caan hi tam khawh chung tam pek i cu kan pekmi chungah khan pumhnak chungkhar pumhnak theng a si lo zongah a rem zong rem lo zongah Pathian bia kha cawnpiak a biapi tuk ti kha sawm kan duh hna. Voi tampi zumtu nih kan tlolhmi American pawl nih an tlolhmi van chim ka duhmi zei si ti ahcun a luan ciami kum tampi research an tuahmi ah hin chungkhar rawl ei ṭimi an rak tam tuk ti si. Asinain atu a hung kal cuahmah i atu ahcun chungkhar rawl ei ṭimi an tlawm tuk cang an ti. Percentage cu ka van philh mu. Cu nih a buaiter tukmi zei si ti ahcun nu le fa pa le fa pehtlaihnak a zor thluahmah an ti. Zeicah ti cun i ton kho um ti lo an ti. Rawl hmanh ei ṭi kho ti lomi nih cun zeidang bia kan rual kan ṭhu ṭi dah timi kha a har tuk caah A ṭha tukmi pakhat cu zeitindah a si ti ahcun a hlei in teenager pawl le mino pawl caah caan ṭha bik cu zei si ti cun rawl einak cabuai hi a si cang. Meal table rawl einak cabuai hi nu le fa pa le fa chungkhar kan ṭhoknak ding ahcun bia kan ruahnak ding ahcun caan ṭha a si cang ti an ti. Tuzan ah sawm kan duhmi hna cu chungkhar ṭha tein rawl ei kho lomi hna nan si ahcun nu le pa zong nih sersiam i kan caan kha kan fale men caan kawl hau. Kan fale hi ka ṭhumi tal nih cun kan ruahpi u law nanmah te lawng ei lengmang kha comfort tuk hlah u, i nuam tuk hlah u, sirem tuk hlah u law caan te pek deuh in nu le pa he u le nau he rawl ei kha kan hruai ve u. Mah lawng ei i luh i ei tlik lengmang kha si loin nu le pa he ei kha tampi lung i theihnak le dawtnak zong a fehtertu caan kan i peknak chung zongah ei le kan ei pah caan le kan i pe pah i vui khat tuah vui hnih vui thum a hlawkmi a si caah rawl ei ṭi hna kha kan caan pekmi chung i tel seh. Chungkhar pumnak tuah hna kha Pathian biak le si fawn chungkhar caan peknak zong si caah van tuah chin lengmang hna usih. Cu bantukin Pathian thangṭhat zong kha nupi le fale lawng thlah ti hlah usih. Pathian thangṭhat le si fawn nupi le fale he hmunkhat te ah Bawipa thangṭhat ti zong a si caah caan pek a si caah khan cu hlan ah a tuah cia tampi nan um lai ti ka zumh. A tuah ve rih lomi kan pale nan um si ahcun tuzan thok ra laimi caan hin Pathian bia in chungkhar kan hruai ve u law kan fale zong hi nan nupi le zong hi caan zong tampi kan pe u law vawlei cung i kan herhmi ti le rawl ngandamnak a zeizong vialte zong hi a kan cawm keng khotu kan pa le si ve hram u ti kha tuzan hin sawm kan duhmi hna a si. Tuzan a rami vialte nan dihlak cungah Bawipa thluachuah um hram ko seh. Thaizing zong tampi rak i pum ti khan sawm hna. Thaizan zong tang rih i caan ṭha hmuh hi a har tuk. Keimah zong hi siaherhnak nganpi ka rat ve tikah a chim ka thiam lo zongah a siaherh tuk timi te he in a tangmi kan caan zong hman khawh zuam u si timi kha sawm kan duh hna. Tampi ka lawm. Okay. Dawtnak he nifatin kan nunnak lam a kan hruaitu Bawipa kan Pathian, Bawipa tuzan caan zongah sunglawi tukmi na bia in i cawnpiaknak le thawngṭha hrawmnak caan ṭha na kan pek caah lam a kan hruaitu kan Pathian na min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzan caan ah Bawipa Khrihfa innchungkhar hna nih Bawipa kan Pathian nu nih kan ṭuanvo le pa nih kan ṭuanvo kong he pehtlai in a hlei in tuzan ah Bawipa zumtu kan pale vialte hna an nun ah nangmah min in Bawipa chungkhar a kan zoh khawh nakhnga ding cah tiah kan chimmi vialte hna hi tuzan i a thei ngaitu hna an nunnak ah a ṭha a rem na ti ning thluachuahnak kan pek piak law chungkhar ah Bawipa a kan hruai khotu thlarau lei in a kan hruai khotu pumsa lei in a kan hruai khotu thinlung kan damnak ding caah a kan hruai khotu kan herhmi a kan hruai khotu kan pa le an si khawh nakhnga ding caah pumpak le chungkhar an herh ning cio in thluachuahnak kan pek piak ko tiah na sin thla kan cam. Minung sinah kan chim thiam lomi kan chim khawh lomi pin lei ah chungkhar damnak ding caah a herh na ti bantuk in Bawipa nangmah nih lam hruai hna law an chungkhar cio zong hi Khrihfa innchungkhar ṭha a dammi nangmah an lawmhtertu chungkhar an si khawh cio nakhnga ding caah tuzan caan ah a rami vialte an ca thla kan cam. Bawipa kan Pathian tuzan i rami vialte hna an chungkhar ah hin Bawipa tuzan ah an thaizing ahcun nangmah an lawmhtertu si hram hna seh. Na thluachuah zong hi nikhat hnu nikhat in a tingzomi chungkhar si hna seh law Bawipa vawlei in serhnawh chan kan sinak zong hi an nunnak caan tawite chung hin a hmang khomi chungkhar an si khawh nakhnga ding ca zongah an ca thla kan cam. Zeitik hmanh a dong lomi Bawipa kan Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu tuzan caan i Bawipa thangṭhatnak rak chuakmi fanu fapa nan dihlak cungah le online rak kan pumhpitu hna fanu fapa nan dihlak cungah atu le zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen.